madah mamat baik mah beri mah nama utai ke dasai di ati nuan. Beri ngagai bala komiti, beri ngagai bala setiap iku bala kami. Okey, kalau panjai aku ngasai ke aku nyebut pasal tabung tak tu perasaan pengasai ati aku. Nadai aku bejaku enggau pastor suba ah, nadai aku madah ke pastor tu. Tang tu perasaan peribadi. Peribadi aku mening ngagai gerija. Enti tu perasaan ati aku, pengasai ati aku, asai aku semua kitai bisi ngasai ke tu ke tu magang. Anang nekat iya. Anang nya. Okey, nya pasal tabung kitai. Bisi ti bukai agi, kisah ke bisi sida agi sida uhh okey tu ba selalu sebut kitai iya nya expository teaching bible reti nya belajar ke bup kudus ba sepuluh enggau 12 hari bulan Julai uhh minggu dudi nya hari nyila. Okey selalu nya hari hari satu ngagai hari tiga hari tiga. Okey nengkan ke nya. Sama enggau Pastor Jonathan Newman. Reti ke nya seminggu-minggu berengkah hari Satu sampai ngagai hari Lima minggu dudi nyin ila minggu ka kedua selepas kitai anniversary au kitai bisi program tiap-tiap lemai ba gerija kitai tu. Tu bala sida nembiak iya nya kumbai kitai VBS Game Central. Nyadi enti kita akan nemu lebih dalam agi tu kita boleh nanya bala sida church kati tu nyebut nya Children Church. Au nanya agi bala Children Church sida nemu agi pasal tu iya nya pasal nya. Nyadi bisi video klip sida sekejap itu. Au. Reti ke nya BBS tu bisi termasuk ngagai game eh iya nya nya pengawa bala nembiak ke lebuh meh. Nyadi ba geri lebuh maya nyelap pe bala kitai ke kurang lebih baka tu bisi kah. Nyadi awak ka sida ngasai ka utai nya more interesting kurang utai nya lebih anu agi ngagai bala nembiak bala nembiak kitai expose. Au enda lama mungkin seminit aku nyebut pasal tu expose ke nembiak. Kemari aku berandau enggau siku treasurer ari kampung kami. Iya tu siku ari ketuai gerija suba iya nya chairman gerija BM ba Batu Tujuh. Lebuh maya ke meda bekenang ngagai nembiak. Au expose tu, expose nembiak. Iya madah ka anak iya lebuh agi mit suba deh control iya mamat. Deh control amat anak. Enda dasuh keluar, enda dasuh begulai enggau orang. Laban kitai Kristian deh. Bila sudah masuk secondary, anak enda ulih deh control agi. Bekeni-keni ga control enda. Nya alai lebuh ku nyebut pasal expose tu, Anang kelalu takut mega ngasuh anak kitai expose lah. Anang kelalu takut dengan nyerah ngagai bala sida children church agai ke nya lah. Lebuh ke kelalu dikontrol kitai genggam kitai bila sida minda da tebuka lebih teruk agi ari disangka kitai. Okay nyadi meransang bala apai indai, meransang bala kami taki ini ditu mega expose ke anak kitai. Au. Kitai expose ukai ke expose ke bukai, kitai expose ngagai sida children church dulu. Ba sida nemu menilai te ke bukai. Ke bisi agi Okay lah bagi biasa gempuru sampi enggau penudi asai ko nya house group ah. House group nya hari lima baka biasa. Okay nya enggau ketu ngangkat ke bala kitai. Ngangkat ke bala kitai harap kitai nyerah. Allah la la sadar. Oh, alam kitai sama nyerah. Kitai mai runding kitai semengat enggau roh kitai ngagai Tuhan pagi tu. Awakka Tuhan ti bejaku enggau kitai secara peribadi, awakka nya ukai dipaksa Tuhan. Kitai ukai memaksa diri empu datai ke gerija tu. Jesus, Jesus. Oh aram kitai sama nyerah. Fokus kitai ngagai Tuhan pagi tu. Aku enda ngasuh kitai nya merening ke kiba kanan. Lebuh kitai berati. Haleluya. Oh Tuhan. Tu meh gerija nuan Tuhan. Kami sentiasa ngelalu ke Roh Kudus nu bekerja di tengah kami Tuhan. Haleluya. Tuhan meh Allah Taala Abraham, Isaac, Yakub. Tuhan tidak sama kami. Tuhan. Kami tu semina digaga ari tanah liat, Tang baru kudus Nuan diau ba kami. Kami tu sia-sia. Nadai bebeza kami enggau orang bukai Tuhan ti enda ngelala Nuan. Nya alai pagi tu Roh Kudus. Kami ngaluka Nuan betelai enggau kami. Jesus, Jesus, datai meh Nuan ba tengah kami. Oh, Yesus. Bejaku menua Tuhan, Enggau nembiak nuan begitu Yesus. Oh Yesus. Haleluya. Haleluya. Yes, Lord. Yes, Lord. Terima kasih Tuhan. Kami nemu Nuan manah Tuhan enggau kami Tuhan. Kami nemu Tuhan Nuan enda kala ngelengka ke kami Tuhan. Kami nyerah ke pagi tu Tuhan ngagai jari Nuan Tuhan. Kami deka muji ngemesai ke nama Nuan siku aja Tuhan. Ketegal pemanah Nuan Tuhan. Ketegal pemesai Nuan Tuhan. Ketegal Nuan Tuhan ti nyelai. Nuan enda kala ninggal ke kami Tuhan. Nuan enda kala ngelengka ke kami Tuhan. Kami meri syukur Tuhan. Kami meri puji Tuhan ngagai nama Nuan Tuhan. Semua tu Tuhan kami meri di dalam nama Tuhan Yesus Raja kami. Amin, amin, amin. Yes, Lord. Thank you, Lord. Amin. Minggu lepas kita nyambut Hari Apai. Bala indai madah, bala apai chukup semangat. Bala apai kitai luar biasa. Apatah lagi pagi tu aku deka madah Tuhan kitai, Apai kitai di serega, Iya lebih agi nyelai. Amin. Iya lebih agi luar biasa. Pagi tu kitai deka ninggika nama Tuhan, nama Jesus Kristus. Haleluya. Come on. Hey. Come on semua. Tuhanku maha besar, Tuhanku maha kuasa, Raja segala raja. Dia tak tergoyahkan. Dia takkan terkalahkan. Dia hidup dan berkuasa. Mari kita serukan. Serukan namanya Yesus Tuhan Raja. Segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa. Hey. Yesus nama di atas segala nama. Come on semua. Asumsi kita pada Tuhanku. Come on. Tuhanku maha besar, Tuhanku maha kuasa, Raja segala raja. Dia tak pernah tergoyahkan. Dia tak pernah tergoyahkan. Dia takkan terkalahkan. Dia hidup dan Come on CBC serukan nama Yesus. Serukan namanya Yesus Tuhan Raja. Segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, perkasa mulia. Yesus nama di atas. Serukan nama Yesus. Serukan namanya Yesus Tuhan Raja Segala kuasa tunduk dalam namanya Dia luar biasa Amen Perkasa mulia Yesus nama di atas segala nama One more time Hey Kawan sevisi kita dekat madah Tuhanku Maha Kuasa men. Hey. Tuhanku Maha Besar, Tuhanku Maha Kuasa, Raja segala raja. Ya nakala Allah men. Dia takkan tergoyahkan, dia takkan terkalahkan. Dia hidup dan berkuasa. Mari kita serukan nama Yesus. Serukan namanya. Yesus Tuhan Raja. Segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, perkasa mulia. Yesus nama di atas segala nama. Come on CBC, gunakan tingkat suara. Serukan namanya. Segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa. Hey, perkasa mulia atas segala nama. Semua serukan, come on. Serukan namanya. Come on semua. Hey. Segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, come on. Hey. Perkasa, come on CBC. Yesus nama di atas segala. Serukan nama Yesus. Serukan namanya. Yesus Tuhan Raja. Segala kuasa tunduk dalam nama. Yesus luar biasa. Dia luar biasa. Perkasa mulia. Yesus nama di atas segala nama. Yesus nama. Yesus nama di atas segala nama. Yesus nama. Yesus nama di atas segala nama. Beri kemuliaan bagi Yesus. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord. Masih bisa sekali. Serukan namanya Yesus Tuhan Raja. Segala kuasa tunduk dalam nama Yesus kita luar biasa. Dia luar biasa, perkasa mulia. Yesus nama di atas. Come on, CBC, serukan nama Yesus. Serukan segala kuasa tunduk dalam dalam nama Yesus. Dia luar biasa, perkasa mulia. Yesus nama di atas segala nama. Yesus, Yesus nama di atas segala nama. Nama Yesus, segala nama. Oh, nama Yesus, nama Yesus yang besar, nama Yesus yang ajaib. Kau Tuhan yang ajaib. Yes Lord. Kau tak pernah terkalahkan. Kau tak pernah goyah. Yesus Kristus namamu. Yes Lord. Jesus, Jesus. Sungguh indah namamu Sungguh indah namamu Oh Yesus Kristus Rajaku Sungguh indah namamu Tiada sepertimu Sungguh indah namamu Namamu Yesus Amen Yes Lord Semua Kau tinggalkan surga untukku Dan nyatakan kehadiranmu Dosaku tunduk dalam kasihmu Ku milikmu selama Mari kita semua katakan Sungguh ajaib namamu Sungguh ajaib namamu Oh Yesus Kristus Raja Sungguh ajaib Tiada sepertimu Sungguh ajaib namamu Namamu Sungguh ajaib Ajaib namamu Oh Yesus Kristus Raja Sungguh ajaib Tiada sepertimu Sungguh ajaib namamu Namamu Yesus Yes Lord Namamu Yesus Kristus Nama Engkau ajaib Jesus, Jesus Oh Tuhan Kami serukan namamu Tuhan Yes Lord Yes Lord Mari kita katakan mau Maut tak berkuasa mengalahkanmu Kau bukan keangkuhan dosa Surga bersorak memuliakanmu Karena engkau telah bangkit Tak tergantikan Kau tiada duanya Selamanya kau bertahan Yesus yang berjaya Kau yang berjaya Kau yang berkuasa Nama di atas segala Maut tak terkalah Maut tak berkuasa Mengalahkan Kamu kamu Hey. Yes Lord Surga bersorak Karena Engkau telah bangkit Tuhan Yeah. Kau tak tergantikan Tiada duanya Selamanya kau bertahan Yesus yang berjaya Kau yang berjaya Hey. Yes Lord, yes Lord Yes Lord Yes Lord Yes Lord Yes Lord Nama di atas segala nama Kau Raja Tuhan Oh, CBC bukan madah kita siti utai Nama Yesus nakala Nama Yesus nakala Oh Ya nakala Allah Nama Yesus ya nakala Allah Ya nakala ngelengka ke kita eh. Anak aku Zuba digerai ke Tuhan atas nama Jesus. Apa yang aku digerai atas nama Jesus. Ya nakala Allah. Ya Tuhan kita. Iya raja di atas segala raja. Amen. Yes Lord. Maut. Maut tak berkuasa mengal. Come on. Yes Lord. Bukan keakuan dosa. Yeah. Surga. Come on. Memuliakan karena Engkau telah bangkit. Kau tak terganti, tiada duanya, tiada duanya. Selamanya kau ber, yeah. Yes Lord. Kau yang berjaya, yes, oh. Nama di atas segala, maut tak berkuasa, maut tak berkuasa. Memuliakanmu, kau buka keakuan dosa. Surga bersorak memuliakanmu, karena Engkau telah bangkit. Tak tergantikan, tiada duanya, selamanya Engkau tahta. Kau yang berjaya, Kau yang berkuasa, nama di atas segala nama, sungguh besar nama. Yes Lord. Yesus Kristus namamu. Sungguh besar, sungguh besar namamu. Tiada sepertimu. Come on, CBC. Sungguh besar namamu, namamu. Mari kita katakan, sungguh besar, sungguh besar namamu. Oh Yesus Kristus, Raja kami. Yeah. Sungguh besar namamu, tiada sepertimu. Sungguh besar namamu, nama. Mari CBC katakan, sungguh besar namamu. Come on CBC. Serukan nama Yesus. Sungguh besar namamu, tiada sepertimu. Sungguh besar namamu, nama. Yes, Lord. Maut tak berkuasa mengalahkanmu. Kau buka keakuan dosa. Surga bersorak memuliakanmu, karena Engkau Kau tak tergantikan, Kau tiada duanya, selamanya Kau bertahan. Yesus yang berjaya, Kau yang berjaya, Kau yang berkuasa, nama di atas segala nama. Yesus, oh Yesus, namamu besar Tuhan, Kau tak pernah kalah Yesus. Yeah. Oh Raja di atas segala raja. Oh, you are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are holy. You are worthy. Kau yang mulia. Nama Yesus Raja, Nama Yesus Raja. Kami tinggikan namamu, kami tinggikan namamu. Nama Yesus Raja, Nama Yesus Raja. Come on. Kami tinggikan namamu, kami tinggikan namamu. Nama Yesus Raja, Nama Yesus Raja. Kami tinggikan namamu, kami tinggikan namamu. Nama Yesus Raja, Nama Yesus Raja. Kami tinggikan namamu, kami tinggikan namamu. Nama Yesus Raja, Nama Yesus Raja. Hey, yes Lord, yes Lord. Oh Yesus, kau Raja kami. Kau layak Tuhan. Kami tinggikan namamu. Kami tinggikan namamu. Nama Yesus, nama Yesus. Oh Lord, yes Lord. Yes Lord. Layak dipuji, disembah, Kaulah yang bertahta, dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala. Namamu besar, namamu besar, termulia. Yes Lord, layak, layak dipuji, disembah. Kaulah yang bertahta, dulu, sekarang, dan Yes Lord. Raja atas segala. Namanya besar, namamu besar, termulia. Mari sebisi kita angkatkan suara kita. Layak dipuji, disembah. Raja atas segala raja, namamu besar, Yesus. Layak dipuji, layak dipuji, layak dipuji, disembah. Dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar. Mari CBC kita angkatkan suara kita lebih tinggi lagi. Yeay! Layak dipuji, disembah, Kaulah yang bertahta, dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar. Yeay! Layaklah Tuhan, layak dipuji, disembah, Kaulah yang bertahta, dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu. Angkatkan pujian bagi Tuhan lebih tinggi lagi. Yeah. Layak dipuji, disembah. Yeah. Bertahta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar, termulia. Namamu, namamu besar, termulia. Namamu besar. Namamu besar. Segala kuasa tunduk Tuhan. Segala penyakit tunduk di dalam nama Yesus. Segala oh ikatan putus di dalam nama Yesus. Kami dibebaskan Tuhan. Kami disembuhkan Tuhan. Pemulihan terjadi di dalam nama Yesus. Di dalam nama Yesus. Yes Lord. Kau Raja kami Tuhan. Kau pengharapan kami. Kau kekuatan kami Yesus. Yes Lord. Jesus, Jesus. Hey, yes Lord. Yes Lord. Yes Lord Jesus. Name above all names. Oh, you are Nuan patut dipuji Nama Nuan Tuhan Kami mengisytiharkan kemenangan Tuhan Yesus. Haleluya. Haleluya. Thank you Lord. Jesus kami mengisytiharkan pemenang Nuan kau itu. Kami madah Nuan Maharaja di atas segala raja. Dia udah ngindiak semua kuasa pemetang. Dia udah ngindiak semua kuasa pemati. Dia udah ngindiak semua kuasa penyakit. Lalu kami mengisytiharkan Jesus yang Maharaja dari atas segala raja. Tuhan dari atas segala Tuhan. Oh ya, dia patut dia tinggi lalu selesai ke namanya. Haleluya. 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 Oh, oh. Ah, kita ngangkat ke nyawa kita eh. Serukan nama Yesus, serukan nama Yesus. Oh, oh, Yesus, Yesus. Yesus, Yesus. Layak dipuji, disembah, kau layak. Angkatkan suaramu. Yes, Lord. Raja di atas segala raja, Raja atas segala raja, namamu besar. Yes, Lord. Layak, layaklah. Dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Come on CBC, Semua kita katakan layak dipuji, Disembah, kaulah yang menata dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia, namamu besar termulia, namamu besar termulia. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Amen. Ya Tuhan Jesus, nama Nuan besar, lalu nama Nuan ti patut dimuliakan. Nama Nuan ti cukup balak besar ari atas semua. Semua kuasa bak dunia ari baruh kaki Nuan magang. Lalu Nuan mah Raja ari atas segala raja, Tuhan ari atas segala Tuhan. Lalu kami mengistiharkan pemenang Nuan datai ba tiap iku semua bala raban pagi tu Tuhan. Semua ruang bilik pagi tu Tuhan Jesus. Kami mengistiharkan pemenang Nuan. Terima kasih Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Amen. Haleluya. Nama Nuan nyadi ke bendera kami Tuhan. Nama Nuan nyadi ke bendera pemenang kami. Lalu tiap iku ruang bilik ditu Tuhan Jesus ngasai ke pemenang Nuan. Nuan mah pemenang kami. Jesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Lebuh maya kita berdiri, Nuan nemu pengidup derempu, Nuan nemu tubuh derempu. Pagi itu aku deka mengistiharkan uji teguk tubuh Nuan ti sakit, pengidup Nuan. Kita mengistiharkan pemenang Tuhan pagi itu. Tuhan ti jadi ke bendera kita. Dalam nama Tuhan Jesus, Nuan ti jadi ke pemenang kami. Kami mengistiharkan pemenang Nuan terus ngau tiap ikut kami. Oh, dalam nama Tuhan Jesus, pemenang Allah Ta'ala terus ngau tiap ikut anaknya. Oh, haleluya. Laban nama Jesus, ari atas segala nama. Nama Tuhan Jesus, ia ti udah ngalah ke semuanya. Semua kuasa ari baruh kaki Jesus. Lalu kami mengistiharkan pemenang Tuhan ngau tiap ikut anaknya. Pemenang Jesus ngau tiap ikut anaknya. Lalu tiap ikut anaknya keritu Tuhan Jesus. Ngasai ke pengelikun, ngasai ke pengelantang. Ngasai ke, oh Jesus jaga nguta tiap ikut bala. Jesus, Nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti mana? Nuan Tuhan ti mana? Lebuh kami ngangau ke nama Nuan. Nuan bisik dia. Lebuh kami ngangau ke nama Nuan. Pemenang Nuan ngau kami. Terima kasih Tuhan Jesus. Haleluya. Tebih jari ngau inggal ngagai Tuhan. Haleluya. Lalu nyebut tiga kali Jesus Raja. 1, 2, 3. Jesus Raja. Jesus Raja. Jesus Raja. Amen. Haleluya. Amen. Dalam keadaan kita celebrate Jesus Raja. Ya, kita berami madah ke Jesus Raja. Awak ke kita ngenyuak ke piring pemerik kita ngagai ya. Oh, ngagai raja kita. Ngagai raja tu udah oh merik pemenang ngagai tiap ikut nemiak ya. Haleluya. Amen. Terima kasih Tuhan Jesus. Kuasamu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar, tak pernah terlambat janjimu ya Tuhan, menolong hidupku. Kuasamu Tuhan, kuasamu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar, tak pernah terlambat janjimu ya Tuhan, menolong hidupku. Kuasamu Tuhan, kuasamu terlebih besar. Tuhan kami, Tuhanku terlebih besar, tak pernah terlambat janjimu ya Tuhan, menolong hidupku. Kuasamu Tuhan, kuasamu terlebih besar, Tuhan kami, Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat janjimu Pulihkan Pulihkan hidupku Ku percaya Yesus bekerja Kau bekerja Mendatangkan kebaikan di hidupku. Kami percaya Tuhan. Ku percaya Kau bekerja Mendatangkan kebaikan Mendatangkan kebaikan Sekali lagi mendatangkan Mendatangkan kebaikan di hidupku. Hallelujah, Jesus. Tang amat Tuhan. Kuasa Nuan terlebih besar. Dan amat besar. Oh, amat besar, cukup besar, luar biasa pemesai. Nadai kuasa ba dunya tu ulih dibanding enggau pemesai kuasa Tuhan. Nya alai Tuhan, pagi tu kami meri basa mulia ngagai jari Nuan. Lebuh kami nginjuk piring pemeri tu. Piring pemeri tu kena mandangka pemesai kuasa Nuan, pemayuh berkat Nuan, pengaya enggau penguasa berkuasa di Nuan ba pengidup kami. Tuhan terima kasih. Berkat semua jari diberi ti ngenjuk ke oh pemeri sida iya aku pagi tu. Enggau berkat ti belimpah-limpah ti datai ari Nuan. Lalu berkat tu kena ngemelia ngemesai ke perintah Allah Taala ba SMBC ba menua Kuching enggau ngelui agi ari nya. Tuhan terima kasih. Kami nyambut berkat ti datai ari Nuan. Kami mega nyendiaka ati kami nerima jaku Nuan. Benih ti diberi kami ngagai Nuan deka belipat kali ganda. Malah Nuan madah Tuhan lebuh kami nabur benih jaku Nuan, labur nabur benih pemeri ti diberi agi Nuan, iya deka belipat kali ganda. Malah iya deka ngerembai seratus kali lipat. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama Nuan. Kami ngenatai ke hadirat Nuan, ngemenuh ke tempat tu, ngemenuh ke ati kami, lalu muka runding ati kami, lalu meda semaya Nuan ti disediaka Nuan, ti udah diberi Nuan ngagai kami, lalu kami bempu ke nya pagi tu enggau bala maya. Terima kasih ke pengerai. Kuasa Iblis dialahka, kuasa dosa dianchurka, kuasa mengebau penyakit penyakit enda dianchurka oleh darah Anak Domba ba kayu regang. Terima kasih Tuhan. Genap iku kami pagi tu nerima utai ti udah diberi Nuan ngagai kami. Dalam nama Jesus ti pemadu bekuasa, kita semua udah besampi. Semua nyebut, Amen. Tepap jari ke besai ngagai Tuhan. Lalu, ngawak tu mega kitai ngangau ke bala anak kitai ngagai Children Church datai ke mua kitu ngau bala pengajar sida iya. Hallelujah Jesus. Lalu Hallelujah. Amen Jesus. Aram kita semua berdiri, kita ngangkat ke jari kita ngagai bala anak tu. Ya Tuhan. Oh haleluya. Jesus karabakasih kelalaleya. Kami nyerahka semua bala anak kami generasi pengganti generasi penerus kerajaan Allah Taala ba menua tu ba tempat tu Tuhan. Oh pagi tu nuan oh Tuhan bejaku ngagai bala anak kami tu. Urapi sida iya beri sida iya penemu dalam pengerindu ti datai ari nuan luar biasa nyadi nengah anak kami tu. Oh pia mega kami besampi Tuhan genap iku pengajar ti ngajar sida nya. Oh pengajar nya diurapi ulih Tuhan, dipenuhka enggau penemu ti datai ari Tuhan, dipenuhka enggau pengelandik, pengerindu ti datai ari Tuhan. Lebuh anak kami tu nyambut ajar ti datai ari sida iya, sida tu mai utai ti luar biasa ba pengidup sida iya lebuh sida pansut, lebuh sida iya bekereja, lebuh sida besekula, lebuh sida iya, oh Tuhan begulai enggau orang bukai. Berkat anak tu Tuhan. Lindung ayung sida iya. Oh Tuhan seliahka sida iya ari pengerindu ngagai dunya. Tang lakka pengerindu sida ngagai Allah Taala makin hari makin betambah. Dalam nama Jesus kitai semua udah besampi semua nyebut. Amen. Beri tepuk jari ke besai ngagai Tuhan. Tu anak kitai Tuhan merkat ke pengidup sida iya. Enggau bala pengajar sida iya. Haleluya. Lalu enggau awak tu ku ngangauka senior pastor kitai Pastor Graman mai kitai ngagai jaku Tuhan. Beri tepuk jari sekali agi ngagai Tuhan. Tuhan kitai badas. Padah ngurus piak Tuhan kitai badas. Amen. Lalu belama-lama ya kitai ngasai ke pemadas Tuhan. Kitai ngasai ke pemanah Tuhan. Amen. Nah, lebuh kitai mengistihal ke lebuh kitai nyebut leka jaku Tuhan badas. Nah, lalu kitai madah ngagai ngagai uh, spiritual realm atau ke dunia uh, alam rohani kitai nyebut Tuhan kitai badas lalu kitai ngasai ke pemadas Tuhan. Surah dia. Amen. ya. Kita ngasai ke pemadas Tuhan. Amen. So pagi tu, ya pagi tu uh, kita deka uh, belemati ke Okay, berapa ikut pagi tu bisa ninga uh, tungkat semangat? Okay, bisa ya. So, pagi tu, okay, lima puyannya aku kat nanduk ya. Okay, bejaku ke pasal lima iti utai ti patut ditemu kitai pasal sapa Allah Taala kitai nya. Okay, lima iti utai ke patut ditemu kitai pasal sapa Allah Taala. Lagu kitai pagi tu, okay, uh, bejaku pasal Tuhan kitai bekuasa. Endang amat, poin nombor satu bejaku pasal Tuhan kitai bekuasa. Amen. Haleluya. Ulih kita nyebut Tuhan kita berkuasa. Bab bup Matthew, ya bab bup Matthew 18 18 madah ngagai kita. Jesus madah semua kuasa di serega ngau di dunia udah diberi ngagai aku. Wow. Semua kuasa di serega ngau di dunia udah diberi ngagai Jesus Kristus. Amin. Ngagai siapa? Ngagai Jesus Kristus. Nya alai leka jaku yang madah lebuh nembiak Allah Taala berjalai. Lebuh nembiak ada Allah Taala berjalai kini-kini saya berjalai bab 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 16 ayat ke 17 18 madah menyebut munyi tu. Lalu tu tanda dekat nyempulang orang ke Arab. Sidak dekat muru antu dalam nama aku. Sidak dekat berjakuk ngena jakuk ti nyelai. Enti sidak terpegai ke ulal tau ke teirup ke racun utainya nak ngemedis ke sidak. Sidak dekat ngengkah ke jari sidak bak orang ke sakit. Lalu orangnya dekat gerai. Haleluya. Tok leka jakuk Tuhan. Amen. Nama kebuah laban berjakuk pasal Tuhan kita penuh ngau kuasa sebut leka jakuk. Tuhan aku berkuasa. Lalu kuasa Allah Ta'ala-nya nya kebuah leka jakuk bab bab Efesus. Okey, bab bab Efesus bab ayat ke-19 tang sebenar ayat ke-19 ni kita baca ke uh, kepuan lagi ngagi ayatnya Paul bersampi dia dia. Nama sampi Paul? Sampi Paul Tuhan awak ke mata hati sidak ia terbuka. Okey, bab Efesus 1. Awak ke mata hati sidak ia terbuka. Terbuka nama medak mulia Allah Taala. Medak kuasa ti diberi Allah Taala. Lalu kuasanya tu disebut aku okey ayat ke-19 dengan ayat 19 okey ba satu ba Efesus 1 kuasanya. Diberi iya ngagai eklisia. Diberi ngagai sapa? Sapa eklisia? Sebut, sapa eklisia? Kitai. Kitai arap ke leka jaku Tuhan tu? Aku nanya baru, adakah kitai arap ke jaku Tuhan tu? Amen. Kitai arap kuasa nya diberi iya ngagai eklisia. Amen. Leka jaku iya munyi tu ayat 19. Enggau pemesai kuasa iya ti nadai banding. Leka jaku sebut nadai banding. Nya kebuah aku selalu nyebut munyi tu. Tuhan nadai banding, nadai tandingan iya. Amen. Iya nadai banding. Iya nadai tandingan iya. Nama kebuah laban iya ari atas semua. Sambung baca. Ya. Kuasa nya Okey, aku macha riak baru. Enggau pemesai kuasa iya nadai banding ke kitai ti arap. Kuasa nya sebaka enggau kuasa ti besai udah dikena iya ngangkatka Kristus ari mati, lalu nudukka iya mua ari kanan iya empu di serega, jauh ari atas semua adat enggau perintah, semua kuasa antu enggau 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 perintah enggau Ari atas semua nama utai semina di dunya ukai semina di dunya tu, tang mega di dunya ti deka datai. Lalu Iya udah ngengkahka semua utai di baruh kaki Kristus. Sebut leka jaku, di baruh kaki Kristus. Lalu udah udah ngeletak Iya di atas semua utai ke penguntung eklisia. Ke penguntung sapa? Ke penguntung sapa? Penguntung eklisia. Eklisia nya, bacha terus, eklisia nya tubuh Kristus ti penuh laban semua personaliti Kristus empu ke menuhka semua utai di semua endur. Di semua endur. Nama utai ke dipancha kitai? Nama utai ke dipeda kitai ditu? Allah Taala kitai penuh enggau kuasa. Sebut, Allah Taala aku penuh enggau kuasa. Lalu kuasa nya ukai diimpun iya kediri. Ya. Kuasa nya dikunsi ke iya enggau kitai. Sebut dikunsi ke iya enggau kitai. Reti leka jaku nya, Tuhan meri kitai hak Tuhan meri kitai kuasa. Amen. Lalu tepulai enggau nembiak Allah Taala. Nya kebuah Paul besampi sebedau nya tadi. Tuhan awakka mata ati sida iya tebuka. Nama reti jaku mata ati? Awakka mata pengarap kitai meda. Meda kuasa iya ke diberi iya ti bisi ba Allah Taala lalu diberi Allah Taala ngagai kitai. Lalu lebuh kitai nemu kitai tu ngembuan kuasa ti besai amat baka nya, nama pengawa kitai dah? Nama pengawa kitai dah? Okey, ulu lunga ai yang baka tu. Pengarap enti enda dikereja, mati. Leka jaku Tuhan enti iya enda dikereja, enda nyalah-nyalah baka tu. Kitai meda cheremin, tu lain jaku Tuhan tu. Kitai meda cheremin, lalu lebuh kitai meda cheremin, kitai meda gamal kitai maya nya. Tang keluar ari nya, kitai enda tepeda ke diri empu agi. Nama reti jaku nya dah? Reti leka jaku nya, enti kitai tepeda ke jaku Tuhan, nemu leka jaku Tuhan, lalu enda megai iya, enda ngereja iya, nadai pulai ke penguntung. Utai ti ku aku, diatu kitai udah tepeda ke pengamat leka jaku Tuhan nya, lalu kitai nemu diri empu, exercise kena kuasa ti bisi ba kitai nya, pengarap ti bisi ba kitai nya, kena nya. Jaku Tuhan madah enti kitai bisi Pengarap mesai igi leka ensabi. Kitai ulih nikauka bukit nya ngagai tasik. Bukit bejaku pasal penanggul. So nama utai tu? Utai ke dajal pagi tu iya nya awakka kitai nemu Allah Taala kitai. Our God is a sovereign God. Allah Taala kitai nya Allah Taala ti bekuasa. Lalu sampi aku, awak ke nya ukai semina nyadi lagu kitai aja. Tang sampi aku awakka kitai exercise our faith. Awakka sampi aku awakka kitai megai megai pengamat leka jaku Tuhan. Amen. Amen. Okay, Matthew 18. Okey, 28. Okey, salah taliap tayap dia, okey. Saya 28. Okey, Matthew uh, 18 28. Okey, okey, tukar dia. Bisa orang dengar aku? Lekat jakuk nama tadi? Tuhan kita nama? Tuhan kita nama? Ingat lagi, satu, dua, tiga. Tuhan kita berkuasa. Tuhan kita berkuasa. Haleluya. Amin. Amen. Okey, uh, ba Matthew 18 pengujung yang nal, okey. Okey, Matthew 18. Okey, ba ba Matthew 28. Okey, Matthew 28 ayat 18. Okey, okey 18 18. Okey. Sebutlah ke jaku Matthew 28 ayat 18. Amen. Siapa Jesus kita eh? Tuhan ti berkuasa. Semua kuasa udah diberi ngagai siapa? Ngagai Jesus. Ngagai yang magang. So, pegai pengamat leka jakuknya. Amen. Bab bup Pilipi, sebutlah ke jaku Pilipi. Ayat ke bab ti kedua. Okey, cek baru bab ti kedua. Ayat ke 9 ngagai 11 nyebut munyi tu. Nya alai Allah Taala udah ngangkat, ngangkat, ngangkat ke iya tinggi lalu meri iya nama ari atas semua nama. Ngambi ke lebuh nama Jesus disebut, semua utai di serega, di dunya enggau di dunya ti di baruh besugang kini ke sida iya? Besugang magang. Nama reti jaku besugang? Reti nya nunduk, ngaku. Lalu semua dilah deka ngaku Jesus nya Tuhan, kemulia Allah Taala ti Apai. Amen. So nama utai dipeda kitai dia? Utai ti dipeda kitai lebuh nama Tuhan Jesus disebut. Ya, semua patung deka besugang. Semua mulut deka ngaku. Indah lebuh nama Tuhan Jesus disebut, kaki sitan begetal. Ya lari. Nama kebuah laban Jesus udah menang. Amin. Lalu nya alai ba bup Psalm Mazmur. Ba bup Mazmur 135 ayat 6 ngagai 7 nyebut, Iya ngereja sebarang utai ti deka iya di langit enggau di dunya, di tasik enggau tasik ti dalam. Iya ngasuh kabut betiup ari tisi langit. Iya ngaga kilat lebuh hari ujan, lalu iya mansutka ribut ari bilik stol iya. Bilik bisi bilik stol Tuhan. Okey. Tang utai da peda kitai ditu, iya nya Tuhan ulih ngereja nama-nama utai. Okey. Nitihka peneka iya. Peneka Tuhan, Tuhan penuh enggau penemu dalam. Lebuh peneka iya, reti nya utai ti badas deka di dikereja iya. Sebut utai ti badas dikereja Tuhan. Amen. Bisi orang ninga aku? So nya alai pagi tu aku belajar, kitai belajar ngena nama Tuhan ti penuh kuasa nya ba pengidup kitai. Ya, kena nama Tuhan ti penuh kuasa. Lalu nya baru kitai dinga utai tu, nemu sapa kedudukan kitai di dalam Tuhan. Amin. Nemu nama kedudukan kitai di dalam Tuhan. Nombor dua, Tuhan kitai kudus. Ingat lima iti utai patut ditemu kitai dalam Tuhan. Nombor satu, Tuhan kitai nama tadi? Berkuasa. Nombor dua, Tuhan kitai kudus. Our God is holy. Ya, bak 1 Peter 1 ayat ke-16. Ba satu Peter satu ayat ke 16. Laban endang udah ditulis, Diau kudus, laban aku kudus. Aram kita nyebut nya. Satu, dua, tiga. Diau kudus, laban aku kudus. Amen. Awak ke pengidup kita kudus ba mua Tuhan. Ya, dinga tu. Dinga mana-mana. Tuhan nemu semua utai. Ka iya dini nu kitai, ka iya siku kitai, Tuhan nemu semua utai. Is, ba, uh, Isaiah 50, 57 ayat 15. Aku tu Allah Taala ti tinggi, ti kudus, ti idup belama iya. Aku diau ba endur ti tinggi sereta kudus. Tang aku mega diau begulai enggau bala nembiak aku ke baruh ati sereta udah nesal ati ke dosa sida. Ngambika aku ulih mulaika diri tauka mulaika ati ti kempang enggau pengadang ngagai sida baru. Nama reti jaku tu? Leka jaku ditu madah, Tuhan kitai kudus, Iya dekaka kitai tu diau kudus enggau Iya. Peratika leka jaku ti dikena ba Isaiah dia, dalam pengudus iya. Okey, kati Tuhan ulih begulai enggau dosa? Dalam pengudus iya, kati Tuhan ulih begulai enggau runding ti kamah? Dalam pengudus iya, kati Tuhan ulih begulai enggau ati ti enda betul? Tuhan nemu semua utai. Nya alai, dalam pengudus Iya, Iya deka ka nembiak Iya diau kudus baka Iya. So, lebuh Roh Kudus Tuhan bejaku enggau kitai, ngemetulka pengidup kitai, nama leka jaku dia madah, lebuh kitai ngaku penyalah kitai nya, Iya tau dikarap nuchi meresi pengidup kitai, lalu nguduska kitai baru, ukai ketegal pengawa kitai, tang ketegal pengawa Jesus Kristus. Pengawa kitai semina ngaku iya ngagai Jesus. Bisi orang ninga aku? Semina nama? Semina ngaku iya ngagai Tuhan Jesus. Anang sekali kitai baka orang tu, sebut baka orang tu. Sida iya ba gerija, tang ati sida iya enda ba gerija. Ada ke nya kudus enggau Tuhan? Sida iya dalam gerija, tang runding sida iya ke bukai, bejegau. Ya. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah baka tu, sida iya nyebut haleluya ngagai aku, tang ati sida iya jauh ninggalka aku. Aku selalu ngena istilah munyi tu. Sida nyebut haleluya tetapi selalu halelupa. Selalu enda ingat. So nama leka jaku Tuhan madah ke metul ke pengidup kitai. Tuhan kudus lalu iya deka meda anak iya mega kudus baka iya. Bisi orang ninga aku? So awak ke kitai Jaku laut jangan mencemarkan anang ngamahka pengarap kitai ke Tuhan. Amen. Anang nama tadi? Anang ngamahka pengarap kitai enggau utai ti ba dunya tu. Enggau utai ti ditemu kitai ukai enggi Allah Taala. Dinga mayuh orang munyi tu. Ya, leka jaku Tuhan munyi tu, tang mayuh mega orang nyebut. Ya. Tuhan madah anang nyembah engkeramba. Eh kami nadai agi nyembah engkeramba laban engkeramba ti ditemu sida iya patung. Engkeramba ti ditemu sida iya iya nya utai ke digaga. Okey. Tang leka jaku Tuhan madah engkeramba mega Iya nya nama utai ti dikenuluka kitai kelimpah ari Tuhan Jesus. Kitai nyau nyembah utai nya. Kitai ulih nyembah pengeraja kitai empu, kitai ulih nyembah pengawa kitai empu, kitai ulih nyembah nama-nama utai. Ya. Indah uh, orang ti di uh, uh, idola, bisi jaku idola. Ya, ti, ti, di idola ke kitai. Nya ulih nyadi ke nama? Nyadi ke engkeramba kitai. So, awakka kitai kudus laban Tuhan nya kudus. Nama reti jaku kudus? Ati ti betul. Enggau Allah Taala, enggau pangan diri. Bisa dininga aku? Nama ati ati ti kudus? Enggau kudus enggau Allah Taala, betul enggau Allah Taala, betul enggau pangan diri. Anang nuan nyebut, Tuhan aku nyembah nuan, tang aku benci ke sanu. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah ngagai laki enggau bini lebuh sida iya besengki sebedau mata panam padas, padas, padam, sebedau mata panas padam, nama utai patut dikereja kitai? Patut nama tarik? Uji ingal agi beri jelas au anang bekedumu. Okey. Nama tu ku iya tarik? Satu, dua, tiga. Ngampun pangan diri. Bebaik enggau pangan diri. Amin. Lalu nya baru minggu siti nya kemari kita belajar rumahku Ruang bilik aku, gerija aku, apai ku. Amen. Syurga. Bisa ninga aku? Yes. Lebuh maya nama? Lebuh maya nembiak iya hidup dalam kekudusan. Nama timbal kekudusan? Nama timbal kudus? Enti Roh Kudus nadai dia, nama nama timbal ya? Roh kudai. Roh ngeransai. Ya. Amat nak? Enti Roh Kudus nadai dia, roh nama bisi? Roh nama tadi? Bedau pulai aku ah. Enti Roh Kudus nadai dia, roh nama bisi? Roh kudai. Padah ngurus pia anang roh ngasuh roh kudai datai. Amen. Kadang-kadang mayuh utai ngasuh kita kudai. Kadang-kadang mayuh utai ngasuh kita ngeransi. Kadang-kadang mayuh ngasuh kita nadai muat. Lebih agi lebuh mayuh kereja ba opis kini. Legi bini kena ba rumah. Padah ngurus pia, salah. Susah. Okey. So kitai mesti kudus laban Tuhan nya kudus. Kudus kekudusan nya mesti dipegai kitai naka ulih kitai ngelindung iya nang amat nadai siku orang sempurna nang amat. Okey nang amat. Tang munyi ku aku tadi nya kebuah kitai nguna Allah Taala ti penuh enggau kuasa. Mayuh orang kedua iya mayuh agi penusah jauh agi ari Tuhan. Ka agi iya ngiga manang kini. Ya. Tang dalam penusah kitai semak agi ngagai Tuhan. Bisa orang ninga aku? Yes. Ngi kedua ai dinga aku. Bisi mega ngereja utai kena betul baka nya. Padah enggau sepiak ya, orang sepiak nya anang. Tuhan kudus, Iya deka ke kitai kudus. Amin. Nangkan ke nya, nombor tiga. God is good. Belajar baka Datuk K. Datuk K. Okay. Sebut satu, dua, tiga. God is good. Nama arti jakuknya? Tuhan kita yang mana? Amin. Nombor satu tarik nama? Tuhan kita yang berkuasa. Nombor dua Tuhan nama? Tuhan kita yang kudus. Nombor tiga Tuhan kita mana? Bab bup Mazmur 34 ayat ayat 8. Okey, ayat 8. Awak ke kita empu ngasi atau ke ngasai ke ya, ngasai ke pemadas Tuhan. Beberkat mah orang ke nemu pengelikun lebuh sida begulai enggau iya. Wow, perati ke leka jaku ditu madah. Awakka kitai ngasaika, sebut leka jaku ngasai, ke pemadas Tuhan. Nama reti leka jaku ngasai? Leka jaku dia madah awakka kitai ngasaika pemadas Tuhan. Nama reti jaku ngasai? Ya, kita ngasai iya lah. Sepi iya. Okey, ukai nitih ko sanu. Ya, ukai nitih ko sanu. Ko sanu nyin manah amai Tuhan. Tang aku enda ngasai ke iya. Jaku ditu awak ke semua kitai ngasai ke iya. Sebut, semua kitai ngasaika Tuhan. Amin. Nah, dinga tu. Ingat lebuh maya Jesus begulai enggau murid iya ngelayang Danau Galili, maya nya kabut besai ribut gelumbang besai. Tang Tuhan Jesus galik lalu tinduk ba perau iya. Kala ninga nya? Okey. Gelumbang bejaku ka pasal penanggul. Kabut besai bejaku pasal penanggul. Nama padah Jesus nganu sida iya? Laban ku sida iya, okey aku paraphrase ya. Ku sida iya, Tuhan Jesus enda ngawakka kami kediri. Nama kebuah utai dipeda sida iya, Tuhan Jesus tinduk. Nama reti leka jaku tinduk? Sida iya benung dalam gelumbang. Jesus asai ke jauh nadai enggau sida iya. Tinduk. Tuhan Jesus asai ke ni nuan Tuhan. Aku kediri aja ba nempuh gelumbang tu. Nempuh kabut tu. Nempuh ribut tu. Okey. Tang udah nya Tuhan angkat. Tuhan nak nganu sida iya dulu. Tuhan nganu kabut ribut nya dulu. Rabut, rabut. Ribut. Okey, kabut. Ngetu. Lalu dia ribut. Dia kabut lalu terus reda. Udah nya Tuhan Jesus merening ngagai sida iya. Ah, diatu Tuhan Jesus nak lecture sida iya lebuh kabut nya terus bekenya. Enda kan? Udah semua utai reda magang. Udah nya Tuhan Jesus merening ngagai sida iya. Laban sida iya nyebut munyi tu. Ha ha, sida iya bedau nyengala nemu Tuhan Jesus secara peribadi. Sida nyebut, sapa meh orang tu? Kabut nemu mending ke iya. Ya, ribut nemu mending ke iya, gelumbang besai nemu mending ke iya. Sapa meh orang tu? Taja ngelama tu sida iya meda Tuhan Jesus bekereja mayuh kereja ajih. Tang bedau diasai ke sida iya empu. Sebutlah ke jaku, bedau diasai. Diatu Tuhan Jesus ngajar sida awakka nemu Tuhan nya bekuasa lalu ka ngasuh sida ngasaika Tuhan nya amat bekuasa. Udah nya Tuhan Jesus merening ngagai sida iya. Dini enu pengarap kita? Keterubah-rubah iya betul kan? Dini enu pengarap kita? Ya. Nama kebuah kita takut? Amin. Dini enu pengarap. You see, Tuhan Jesus address, nyebut, ngajar pasal pengarap. Reti jaku nya, dalam semua utai ti ka ti nyadi ba pengidup orang, iya dinga Tuhan deka nyungkak, ngangkat ke pengarap kitai ba Iya. Amen. Bisi orang ninga aku? Dinga manah-manah. Dalam semua utai ke ditempuh kitai, Jari Tuhan bisi ba nya. Sebut, jari Tuhan bisi enggau kitai. Dalam semua utai ke ditempuh kitai, sebut tu, Tuhan aku badas. Tuhan aku manah. Amin. Tuhan kitai manah dalam semua utai. Anang sekali-kali kitai bisi buah runding. Tuhan aku enda manah enggau aku. No. Nya utai ke pemula Sitan. Tang sebut, Tuhan aku manah dalam semua utai. Tang siti pemanah Tuhan iya deka ngupas pengidup kitai, deka ngangkatka kitai. Aku nanya, aku kemari aku ninga message tu. Okay. Now, Tuhan bisi plan ba kitai. Tuhan bisi plan ba tiap-tiap iku kitai. Iya bisi aku minyau Joseph. Iya bisi perambu ba Joseph. Tang iya, Tuhan, enda ngayanka plan iya ngagai Joseph. Iya ngayanka ngagai Joseph nama ba pengujung iya. Joseph deka nyadi orang ti besai. Betul enda? Joseph nama tadi? Deka nyadi orang ti besai. Tang iya, Tuhan, enda ngayanka perambu iya ngagai Joseph. Enti Tuhan ngayanka perambu iya ngagai Joseph, aku nanya kita, Ka Joseph? Ko Joseph madah, Naring awak lah ni buah mah, ko iya. Nama nama utai dilalui oleh Joseph? Ha? Nombor satu, ia dijual menyadi empu. Ukai enda jual iya nombor satu dulu bedau dijual iya ka dibunuh. Menyadi ngengai ke iya gamal ke tu berapa ati iya menyadi diri empu ka munuh iya ngengai ke iya gamal ke nya berapa utai ke diasai iya amat enda. Iya menyadi kadang macam-macam amat enda. Laban menyadi Agileus kini. Laban kan dulu nya apai iya meri baju ti badas ngagai Josep kan. Ya. Tang udah nya lalu udah nya iya ti paling benci ke sida iya lebuh Josep ngayan ke mimpi iya. Aa kan Tuhan meri nya ngagai iya. Ya. Tuhan meri nama tadi? Mimpi. Mimpi tu iya nya utai ke diterima iya ba dudi hari ila. Tang Tuhan enda ngayan ke plan iya ngagai iya. Plan, plan iya, utai ke dilalui iya, iya dikenggaika menyadi iya. Iya dijual, iya ditipu, di, di, difitnah Potipar, iya masuk jil, diatu iya nyadi Perdana Menteri. Wow! Menyadi, aku enda nemu. Aku tu enda nemu. Nama perambu Allah Taala ba tiap-tiap iku kitai. Aku enda nemu. Tang utai ditemu aku, Allah Taala bisi perambu. Sebut leka jaku, Allah Taala aku badas. Allah Taala aku manah. Tang perambu iya, iya deka ngena tiap iku anak iya awakka pulai ke mulia iya. Awakka pulai ke nama? Pulai ke mulia iya. Lebuh Joseph nengah nya naka meh pemedis. Lebuh kitai nujah nengah pemedis nya naka meh pemedis. Tang temu meh Tuhan kitai badas. Lebuh Joseph nengah nya Ukai aja iya pelaba aku penuh enggau sabak asai ke kediri menyadi iya empu enda ngengai ke iya. Tang iya dalam runding aku bisi kala dalam runding iya pelaba aku lah. Ya, Tuhan nadai guna aku tu idup. Masuk jail agi. Deka dibunuh menyadi agi. Dijual agi. Eh, lebuh maya dijual, orang deka meda pengering sida iya. Nama tu ka sebut aku? Iya ditelanjai kurang ah. Ya, pemalu iya mega diayanka. Nama kebuah orang nyin orang ke meli nyin deka meda iya gerai bisi rega nya dah. Ya. Hei. Menyadi dalam Tuhan. Dinga tu. Tang temu mah Tuhan kitai Badas. Masmur 103 ayat 8. Sebut Masmur 103 ayat 8. Tuhan endang kasih sereta rindu, lubah ringat sereta penuh laban pengerindu ti meruan belama iya. Perati aku rindu leka jaku penuh. Penuh. Masmur 103 ayat 8. Okey. Allah Taala penuh enggau pengerindu. Sebutlah ke jaku Allah Taala aku penuh enggau pengerindu. Mazmur 145 ayat ke-9 nyebut ayat ke-9 Mazmur 145 ayat 9 nyebut Iya manah enggau semua orang lalu siru enggau semua utai ti udah digaga iya. Wow. Aku rindu lebuh aku meda um, uh, tu tadi, you know, last minute pagi tu tadi, ya, uh, Tuhan ngayan ke tu ba Mazmur 145 ayat ke-9, uji buka Bible kita. Okay, Mazmur sebut ke jaku Mazmur 100 berapa? 45 ayat ke 9. Ayat ram kita maca nyak begulai. Okey. Satu, dua, tiga. Ia manah enggau semua orang. Lalu siru enggau semua utai ti udah digaga ia. Ia manah enggau semua orang. Lalu siru enggau utai ti udah digaga ia. Ba uh, translation ke lama, Tuhan nang rindu serta kasih. Ayat uh, okay, ayat ke-9. Okay. Ia manah enggau genap iku mensia lalu bisi penyinu ke semua utai ti digaga ia. Lalu bisi penyinu ba semua utai ti digaga ia. Kita itu digaga Tuhan. Amen. Kita itu ditempa Tuhan. Awak ke kita ngasai ke pemadas ia datai ba penghidup kita. Aram kita berdiri. Minggu siti nyelak kita nyambung ya. Okey, poin keempat. Ianya berjakuk pasal Tuhan bisi ba dini-dini nul. Yang kelima, Tuhan penuh ngau pengerindu. Okey, lalu dia kita nemu nama bida badas ngau pengerindu, ya. Thank you Lord. Tuhan nuan badas ngau kami. Jakuk nuan madah nuan Tuhan ti penuh ngau kuasa. Awak ke kami ngasai ke kuasa nuan pagi tu Tuhan. Awak ke tiap iku anak nuan ngasai ke kuasa nuan. Lalu nuan mega deka ke tiap iku anak nuan kudus. Laban nuan kudus. Ajal kami Tuhan. Awak ke kami ngasai ke pengudus. Nuan lalu penghidup kami mega kudus begulai dengan nuan. Iriang kami dalam pengelemik kami. Awak ke kami nak labuh. Tang awak ke kami belajar berjalai dalam kekudusan nuan. Nuan banah, lalu awak ke pemanah nuan terus diasai ke kami. Awak ke leka jakuk nuan, ukai semina ditemu bak buah runding, nyadi ke buah runding kami aja. Tang jakuk nuan, tang pemadas nuan diasai ke kami. Diasai ke kami. Pagi tu Tuhan, awak ke tiap iku anak nuan ngasai ke pemadas nuan. Nadai siku diseliah ke nuan. Nadai siku Tuhan, awak ke pagi tu tiap iku anak nuan ngasai ke pemadas nuan. Jesus tu penghidup kami. Tu penghidup kami. Jesus, come right now. Datai ngagai kami. Awak ke kami ngasai ke kuasa nuan, kekudusan nuan, pemadas nuan, bak penghidup kami. Terima kasih Tuhan. Ku rindu Tuhan Pasti menenda habis Penghidupku Dipegai jari. Sampai suntuk hari Ku belagu Ke pemanah nuan Tuhan Sepemanjai Sepemanjai pengidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua sepula aku Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Ku rindu nuan Nuan ngiring ku nengah api Taja petang Nuan tetap semak enggau Siapa namanya? Nuan meh apai ku Nuan meh pangan Ku belagu Ke pemanah Yes Lord Sepemanjai hidup kitai Sepemanjai pengidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua sempurna Kami belah Ku belagu Ke pemanah nuan Sepemanjai pengidup kitai Sepemanjai pengidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua sempurna Ku belagu Ke pemanah nuan Tuhan. Amen. Pagi tu lebuh kita belemati ke lagu nya baru, kita ngingatka mesej ti diberi Allah Taala ngagai kita. Ingat Allah Taala kita penuh ngau kuasa. Ia penuh ngau pengudus ya. Lalu ia mega Allah Taala ti manah ngau kita. Allah Taala cukup manah ngau tiap ikut kita. Allah Taala cukup balat manah ngau tiap ikut kita. Lalu ngagai tiap ikut kita dinga tu nuan nemu derempu pengidup derempu pagi tu. Okey, tang nuan nyebut Tuhan aku kak ngasai ke pemanah nuan pagi tu. Aku kak ngasai ke pemanah nuan pagi tu. Aku ngai semina munyi ko cerita orang bukai. Munyi ko sebut orang bukai. Tang aku dekat ngasai kenyak pagi tu Tuhan. I want to experience you, O Lord. Aku dekat ngasai ke nuan bak penghidup aku Tuhan. I want to experience more of you in my life. Aku dekat ngasai ke penghidup Tuhan ngau lebih lagi ngau melimpah lagi bak penghidup aku Tuhan. Pagi tu Pagi tu aku ngasai ke Entik nuan nyebut nyebut lekai aku bunyi tu Tuhan I want to experience you more. Tuhan aku dekat ngasai ke nuan ngau lebih lagi pagi tu. Uji datai ke mua. Uji datai ke mua kita dekat nyebut Tuhan aku dekat ngasai ke nuan. I want to experience you more in my life, oh Lord. Aku dekat ngasai ke nuan bak penghidup aku Tuhan. Haleluya. Thank you Lord. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Jesus Tuhan bedak penghidup tiap-tiap ikut anak Tuhan Tuhan. Tuhan Jesus, pastors, leaders, lay hand on them. Tuhan Jesus, aku bersampi. Nuan nemu ke keinginan hati sidak ya Tuhan. Nuan nemu keinginan tiap ikut sidak ya Tuhan. Dekat ngasai, they want to experience you more. Sidak dekat ngasai ke pemanas Tuhan Tuhan. Sidak dekat ngasai ke pemanas Tuhan. Pagi itu Tuhan Jesus, datai Roh Kudus kam. Ire sidak ya Tuhan, ire sidak ya. Ire sidak ya. Oh, dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Oh, haleluya. Awak kanan Tuhan Tuhan. Awak Awakka tiap iku sida ngasaika pemadas Nuan, ngasaika pemanah Nuan. Tuhan, Nuan badas. Nuan chukup iya badas, Tuhan. Jesus, come. Iri diatu, Tuhan. Oh, haleluya. Ba enggau minyak ti baru. Enggau minyak ti baru. Enggau urapan ti baru. Oh, dalam nama Tuhan Jesus. Ina bala ti duduk, bala-bala ti bediri. Pagi tu Tuhan Nuan bekereja. Nuan bekereja ba tiap-tiap iku bala Tuhan. Nuan Tuhan ti badas. Bekereja. Lay hand on them. Lay hand. Di samping ke sida ya. Dalam nama Jesus. Pemanah penghidup seruran kau aku. Pemanah pengrindu seruran kau aku. Aku nyerah ke penghidupku semua yang akan Pemanah pengrindu seruran kau aku. Pemanah kau pengrindu seruran kau aku. Pemanah kau pengrindu seruran kau aku. Aku nyerahkan penghidupku semua yang akan Pemanah kau pengrindu seruran kau pemanah. Pemanah kau pengrindu seruran kau aku. Pemanah kau pengrindu seruran kau aku. Aku nyerahkan penghidupku semua yang akan Pemanah kau pengrindu seruran kau aku. Pemanjai penghidupan Pemanah disinggah aku. Engkau semua sempurna kami berlaku Kepemanah Tuhan Tuhan sepemanjai Pemanah disinggah aku. Berlaku Kepemanah Tuhan Sepemanjai penghidup aku. Pemanah disinggah aku. Enggak semua sempurna ku berlaku Kepemanah Bala anak kita muda-mudi sidak dekat declare pasal pemadas Tuhan jadi bak generasi tik baru. Amen. Yang aku ngasuh generasi baru. Eh, generasi tik baru datang ke mua kita. Okey, awak ke sidak ya tiap ikut generasi tik baru. Okey, ambassador. Okey, ambassador. Amen. Oh, ambassador, awak ke sidak ya semua ambassador generasi baru ngasai ke Tuhan kita nyak badas. Ya, ngau ambassador plus also can. Okay. Amen. So meaning aku kat dua ikut general ambassador declare Udah nya Ambassador Plus uh, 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 datai Ambassador Plus you come over. Okay, datai. Amen. Awak ke semua anak kita muda-mudi kita ngasai ke ya declare madah ke Tuhan aku badas. Amen. In your own words. Kami semua uh, bala ari bala ambassador kami ngaku yang Tuhan Jesus kami tu badas ya raja atas semua segala raja yang ti berkuasa sampai ke belama ya. Tuhan kita badas. Amin. Pemadas Tuhan ngau generasi kami. Pemadas Tuhan ngau generasi kami. Pemadas Tuhan ngau generasi kami. Amen. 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 So Ambassador Plus, want to do it? Bye-bye. Aku declare Tuhan Nuan manah ya Tuhan. Pemadas Nuan nakala ninggal ke kami ya Tuhan. Kami nemu Nuan setia sama kami ya Tuhan. Amen. Pemadas Tuhan kau setiap generasi Ambassador Plus dan Ambassador Badito. Amin Tuhan. Terbaik jari ngagai Tuhan. Jesus kami bersampi awak ke semua utai kuda dideclare sida ya. Ya buat Tuhan nya badas. Lalu Tuhan nya badas ba tiap-tiap generasi kami uh, muda-mudi itu Tuhan. Generasi ambassador, generasi ambassador plus, semua sida yang ngasai ke pemadas Tuhan. Yes, pemadas Tuhan bak penghidup sida ya Tuhan Jesus. Terima kasih dalam nama Jesus. Amen. Tepuk jari ngagai Tuhan. Okey, boleh duduk dah tu. Amen. Kita duduk bak dua dalam Haleluya. Aku nemu untuk lawan, okey, udah lawan. Tang aku kan mere ngagai siku orang. Istimewa mai siku orang tu au. Okey, istimewa laban kita nada jam mayu. Okey, okey, tangku asai ke mereka siku orang mada kak siapa kak berkongsi pasal pemadas Tuhan bak penghidup nuan. Ya. Bisa orang? Aku nyebut tiga au. Satu. Dua. Ah, okey, saya kalau ya. Sampai jari. Mana lama au? Terima kasih. Tuhan cukup mana? Laban. Sebenar aku nak mampu lah. Sakit. Sakitnya nak nemu begini kakak saya. Teramat sakit. Tang 2-3 hari yang lalu aku demam. So aku nak nemu begini itu pagi. Pagi itu sebenarnya aku nggak sayang. Tuhan cukup-cukup mana. Sebenarnya aku sakit. Sakit bak dada itu dari semalam sebenarnya. Tapi aku akan terus tetap muji nyembah Tuhan. Laban aku nemu Tuhan ti megai penghidup aku. Aku ndak takut, aku ndak goyah. Laban aku nemu Tuhan ti megai kendali aku. Tuhan ti megai hidup aku. Nama-nama utai nyadi ngau aku. Aku serah ngagai Tuhan. Lalu pagi tu tadi Semasa pujian penyembahan tadi Sesuai dengan eh, doa-doa yang selalu aku berdoa. Tuhan, aku gak minta jantung yang baru. Paru-paru yang baru. Lalu aku terpedak pagi itu tadi. Tuhan turunkan jantung yang baru. Paru-paru yang baru. Hati yang baru. Tuhan Yesus besar kuasa. Kita anang takut minta apa yang kita mau. Aku percaya dengan iman sebiji sesawi. Kita boleh nempuh semua. Walaupun badai di atas badai, kita akan tetap teguh. Haleluya. Haleluya. Nyaja. Tuhan kita badas berlama-lama ya. Haleluya. Oh, terima kasih. Haleluya. Amin. Nyaja. Haleluya, beri tempat jari agai Tuhan. Amen. Nang amat, nuan Tuhan ti cukup ya mana. Tuhan ti cukup ya berkuasa. Tuhan ti diau dalam kekudusan. Lalu pemanas nuan dekat terus diasai ke kami. Lalu nyadi ba penghidup kami. Nyadi ba pelayanan kami. Nyadi ba ruang bilik kami. Jadi ba semua utai ke gagak kami. Laban Tuhannya, Tuhan ti cukup yang mana dalam penghidup kami. Kami istiharkan, oh Tuhan, nadai kuasa oleh nyekat nagang pemanas Tuhan nyadi ba penghidup kami. Puji ke nama Tuhan. Oh terima kasih Tuhan pemulai kami, Tuhan ngiriang kami. Ibun kami ngolikun, kami gagal laban kami nemu, kami likun di ibun Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus kita semua ada sampai nyebut. Bertemu baru berminggu ku datai. Tuhan berkat ke kita semua. Nuan mana.